Kamera, no, ona ngasi pvanu. Alitimo lunda mkate si mrumaliya baraka mraju. Eba ile besilini, asi bali ile katimo lunda mikate ya baraka. Ndo kana dina. Besilini na filimu, ngoriono matso. Ngoriono matso. Roha na roha djuvunu, warikona mori wavirishi. Kamngwavi. Ndo djandro ni wandru mdo manga na mdo djandro. Wedja djo wa djandro. Kamngwavi. Wedja re tsabu ware djiliwa. Kamngwavenze bo mnya. Ngadjo urasulisha salama. Ndo hasila heri ne mikate ive, ndo ive yoliha. Ikena mori fanya, rido fanya yasa tsena. Wana hatru wadja ritowa mahalani hunu baba nunge, risa rilemewa. Karidjalemewa. Karidjalemewa. Abo ganyi be mago mbale foto. Iba misi, aba hange karitsina dandzi, sha tsotsa wakali ikantsi. Oka wandru wadjo udja wadjidjise pvanu, eni yambiwa nguso djivura. Pvatsina mbana rikantsi, bambe se Mngu arumba riziki, yaho wananya wadjihuri yone. Enge pvatsu, kakamba karina mrantsi ze ndjema zaho wananya wadjihuri. Raha, itso kantsi pvanu. Apvo ranywa mwanga, ranywa Ngazidja, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ze baraka zahanyu, mdrwenda ndo mwadjandro, mwadja mweruhundra na mwana. Wanazi wana wanu rome, washe, Mungu ngudjo washiza wane, wake wana bana ndo wendza lezi. He baraka Mungu na mtrume. Roha manga roha Ngazidja ritsiza la sendru badi mare. Seni apashiane wadindro. Nyene ya ulo msafara yende mangana na mhundre, yende yaonde faida yahawo, kamngwavenze. Bari djo handza, ze baraka zahanyu zontsi pia rikena moyo, rizione, ngamdjo uziona. Amina. Ngamdjo uziona, ngamdjo fungia. Zende ze habari. Almuradi, ngamonao. Wandru wadzadze, zinde ze nguzo za mra wa dju. Bismillah, ya mwana taabu, pvo ya hawo dju. Ngarombo dua, wake nguzo zaho wana wanu hata, hawo ntsi pia pia. Yenge, kadjasa za bwela hura, wadjatsa wanu wakazeni kati ya gudu gudu, ngwadjo waswili salama, insha Allahu Taala, wadje wapihe wasana, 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 wasana. Insha Allahu Taala. Ala madji yatrilwa kwezi. Ewa, marahaba. Wewe para mwana bishara. Au kama nari tojo rongo. Apvo ye urongo yapvo, uwo mfandrabo. Uwo mfandrabo nde yahima ya gardi ya taalim. Nena fuza ndrabo. Nena fuza ndrabo. Ula na bahati, mashallah. Shukura. Ndo amzali pasi, ndo amzali pasi la jaza mbowa, shukrani. Wala ni. Mlima tsi ndo ajala hamu. Shukura Mwenyezi Mungu. Mlima tsi ndo ajala hamu. Kama na yaricho hupvondesa sisi shakona hupvondesa. Kana baraka. Marahaba mkahi, mshaba no wamba, warambiliya. Warambiliya. Walo hopvani hula wapvihao mkate. Wende wasterehi. Wadodjwa ukaya, wadodjwa hima wapvinduwe wo mkate. Ngengo one takarima inu yontsi piya, inu yahe normal. Ngodjuo, owanaho wakayi, pvo walozwao leo. Karina usaza bwela hura notsi udjufumo. Shaya ngaritsi ngodjwandza ritsabuso wadzadze hata. Esa wonde mwana ho wakaidi. Ngodjuo kaya nyi mlo iho. Wakaidi lelo wandzo wanga leo wadzadze. Kwatsina bo wasodjole. Notsi ya udjufumo. Neza maudu. Makarto 10. Neza he, wana washe, neza he, djobira, mabawa 14. 12. Aba Mngu inusuru na roho itso na laza. Aye, na zilo na hatwari murumali watsifanye. Ya baraka na mdjuheri tsilale. Murumali ya baraka na mdjuheri tsilale. Ngamwona bwana Baraka mtsona shonga. Nyi wandru mwazalwa mwawarazi. Nge tsi ngodjo ndo mbesani haina mahala yontsi. Ngono ye biye inu. Nge djisao dje ivo. Oyi nde fiancé wa Muhammad Saidi. Mwana wa Hamidu. Hata hudja, na udjuwe ngo wadzadze hatru. Naina wa Hamidu. Marahaba. Kadja msubushe na tasi. Aroha si zahe, kadja sa zahe. Mpaka rambezo na. Mama Fatuma, ari ngandze mndru arongowe e kamera. Ewa. Yo ngaridjo urongoa sana kwa ndogo boa. Ngari mabwe masambusa. Akatsi na bia mahususu, ro wadzadze, ro wana, re makoko, haini djodjuwa, nadje bari farwa. Basi pvanu mdjo dele shuhuli ya sulahi rika Mngu apvendze wana ndo darulo sina opvanu. Ngwadjelewa pvambiwayo pvayo haraka. No watsite. Ngwapvenule malaika ya mbepvoni, dia warenge warilipvele na mdji na mraka Mngu apvendze. Pvotsoro na bo mma asi karidjalala karidjakantsi. Ngawe pvanesa ngasi pvanu riseza haone za hatru. Mungu djodje ila iza baki. Owana wabaki udjeri ngareri washangiri ya heri. Urwe mwana Mariamu ridjeri mtsabuse ho handza ye Mungu. Baye kana zimshinda. Kayiandza Mungu. La waharara bo mma asi ba ngasi pvanu. Mwana ba wange pvanu yeno wana. Nike yangu ya mwana ba wala fevu ngali wala. Enge zoze habari. Pvanu mlazo mwana mau dunyo wandru mlo Farantsa. Leo ngari pvambwe masambusa ala mdungo ula ye mitolole yapvo na nde mesa ikaza pvo dziho. Ngari pvambwe pvanu ngeri djerele sheo. Enge mu. Nzi wono kamera. Nzi wono kamera. Wono. Esa pvala hula maga hatru. Masambusa anu, hono mitolole ne marumbo. Welewa? Halafu apvo ngwao pvani ho ngwatsi ngo hudu. Halafu pvanu djari kantsa pvaha ngari ya pvambawe, sa maudu ndo mlazo mwana. Na bahati pvona pvanu. Maudu ndo mlazo mwana. Ye mazamana mndru kazira tsi bo mma Ibrahima kazibali. Kazibali. Ngaridjo wapvirisha wontsi pia. Inshallah. Asi pvanu pvanu, watoto wa manga sawanu, watsunguzi pvamba. Ya. Asi pvanu kamdjikami. Ewa, marahaba. Rowazo wana hatru. Abuja ukawa ntsi kwa ntsi baba. Rowazo wana hatru. Yeye roha hoyo nyikati. Kauzidjuwa baha. Na? Harumwa tele. Harumwa tele ngo ziseta. Yeho pani. Enda dawa tete wa. Siwana tsungo urekebesha zihabari pva. Kamera yetu. Karibu. Mwenyezi Mungu yadjaaliya rilona mwono hata dja zinu zaridjiliya. Mwenyezi Mungu yadjaaliya taalima ya waswiliwa na Said Muhamadi pvanu Ngazidja, yadje yake mndru mwa hunu mdjini. Mwenyezi Mungu yadjo mnika mvuno mnono na mali yalele wana hahe. Amin. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya Said Muhamadi yalele wana hahe ya Rabbal Alamina. Ngamshukuriyo le turu yanifanyia linu. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ye nguo wana hangu wanipvaliya inu ngwadjele wana hawo wapvaliyeyo. Amin. Ba Safu atahara bisimila ndjema ho ndjila mihononi hangu no dahoni hunu, Mwenyezi Mungu hadjaaliya ngazendao hawa he hali Mwenyezi Mungu yandzao. Ngamshukuriyo, ba kadjadja nuhusi, kadjadja kisirani. Ona bo mana namba mwana mwezi, ila tsi nda bwalo mkudu. Sha pvale mana namba mwana mwezi, tsika udja izo nakahamba. Ngwadjaaliya mwana taalima, wadja ngu nilipisho walima. Hauka mana namba taalima, unu ndo walima. Hadja hanipishiyao, namshukuru Mwenyezi Mungu, wangu yadjaaliya taalima, ya undra wandru wa mbahara, ro wana mmahahe, ro wahu wahe, ro wanashe wahe. Mwenyezi Mungu yadjo djaaliya, ho handza he Rabbil Alamina, rikena mori one pvao, wefanyiwa dja zinu wana hawo kamwe wapvendze. Ngwadjaaliye, Madi Mwinyi, ye undre mna mwana pvahe, yadje wadje wawabaniye kamwe wapvendze ya Rabbal Alamina. Ngamwona we taka inu yontsi pia, ngarishukuriya Mwenyezi Mungu yariumba, ba Mwenyezi Mungu yariumba, ye ufanya zo yandzao, sha ika fanya zo mwanadamu yandzao. Hauka nge mwa Mwenyezi Mungu ye ufanya zo mwanadamu yandzao, zindji zidjo kazi. Sha mwa Mwenyezi Mungu ye ufanya sha ndizo yandzao yeye. Apvo nge ngamumshukuriyo. No wana hangu, no wandru wakao ndo wanileleyo wana wanu. Ngamumshukuriyo haku haku Fatima Ali, ba hapvatsa Mwenyezi Mungu ngudjo mlipva, Mungu ngudjo djaaliya pvahe maesha mi yalele twali. Amin. Yadje yambaliye yadje, dje hali wadzadze hahe wadjao ba ndja djitswa, kwa mwanangu yandjilo mihononi na djitswa. Nazitsike mwando mwiso, nazike bome ula wana. Ba taalima kadjazubwa ndo mbahara. Kondro wandru wa mbahara ra dzadze ra djomba ra wa baba ra wana mmahahe, tsishukuriya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Zitsike mwando mwiso nguna djele hena mwaha, ridwa zibaliya wandru malo no wana hangu wanu, watsike mdru udjo tumeza hezi lwani gawa. Haina udjo tumeza haina zirumiye zitsilwani gawa. Umudjo djela uwabaki wadje djau, insha Allah. Endjeza. Abo, maesha ni kudungwa na madamu shule. Kame sita za dhahabu. Kame sita za dhahabu, na mbere ntsanu, ne ikowa, e fedha, kame sita, ne zifa za dunga yao, ne fantezi, kame sita, abo ngaridjo renga bahari, riveho handuza bwana harusi. Nzori dopa nyama ho dahoni hunu. Kazi ngizo na toto, sha rono ka leo karitsurumo watoto wasidjo saze ndrongo nanyi. Arivindue. Maji. Bomwa. Maji. Djomba, anyontsi pia mlo iho ngasi pvanu ritsingo upvirishe mashuhuli ya bibi harusi na bwana harusi. Karibu. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya zifike mwando mwiso heni samwaha na sodo hondra na pvanu za pvanu, ridje rivirishe wana wontsi, rwalo Manga, rwalo Ngazidja, rwana ume, rwana washe, na moyo, rifanye mashuhuli ya kimwaha. Insha Allahu Taala, inge apvo ngamtsiko uona nyi mlo Manga ni iho hanyu ntsi pia, ho mjimlifu. Oho, wandru walo Farantsa wontsi pia. Ro mo Ngazidjani, ro hunu mdjini, ro wa huyu, ro wa huyu. Aritsingo ufanya ze ngamdjanu zinu pvanu, ngudjo djela rikana moyo, rishanyile wana wontsi pia, insha Allah Taala. Wenye hazi yo kwatsi pvanu, sha pvo ngaritsingo hiba hazi. Enda mwenyine. Abo kutamba no kwa itsondi. Ni yalo hibwa ihazi. Ya jana. Tino shilali, ai. Tino shilali bihani na mami chensi. Auto. Taswiha ndo bango na kamera. Haya. Sono, nani baje hanga ntijoro hauli. Enjwe sunuwe. Asunuwe, pesele hazinge johenda. Mashallah, mashallah. Hazinde, enjwe sale sale. Lora ngayo mabavuni. Urarua. Ewa. Asundua bango ono kutahotura. Haya. Shako tsotsoneza nebo ihama. Kwa mabavuni imo. Ndo jusa, voilà. Awate. Amo mtine na. Bo mama ya Hadija bashi. Eshele shingo. Eshele shingo ndai. Ngori wangu mbaba ngami mwade bansu hino. Sha toko de mashuhuli ni bo wamba. Wow. Milani vile boko kwangu. Boko, mayo zila, aferi zila, raha. Nanado huzisa juu. Alo, keja kuha, bondanya. Ndjaiona. Ndjajua. Na zila waparo nambia. Na pvapvi nono wakati, sha mi de kila pvako mrani, sha mi zisha pvapvo rogo yapvo. Ewa, wallah bila. Karadhi wangali mbaji zo shinda ambe, sha pvo ngosoneka le salade itondolwao ne lishu, ise wa heso, ngalo wanu. Basi. Sha na uzole babu ha, wallah ndji zo shinda ko fundi wangu. Mze Rilao. Yawe huko tsa cameraman mwe mahamilo kandao. Apvo babu. Usijoro nisema foto yanu ba. Barujo karenge appareil ya numérique, ridje rido tere mafoto. Shangila zumo dorongo. Akutsurongo wabishe mwi. Wankovo katsina journaliste. Wana tatizo kafangaliwa. Wahangala shade to arabu shade. Ngeze buguba. Ngoneze habari, ezila wizo wizo. Ina banga rivunao, se kwa hii kaifa lora mwana. Tondo ntalaku. Basi. Mono. Tondo ntalaku. Aregezo maneza he sosi, abangu, kutoshe tungu, watabwe sosi. We mtaalamu wa maalumu za sosi, ikanga wo shughuli hala alhamdulillah. Uleka yo sawe fanye sosi. Yabla iko. Bididi. Ude fundi la ete kuko zipia. Ngo nawe sosi. Ya kuko sosi. So, ndaka wo shughuli. Ndeke Eza wewe utsao. Iyo hapvo ufanya sosi hatru hatru. Tsola ba mtwe si tubu, yalidje pvanu libihani, nukwezi ke sport. Awe. Mzee. Tsola ze wabla TV. Karasis. Ninde mzee, bwana Tupac. Mzee wa nde parole. Wangone shughuli, alhamdulillah. Kwa waswili. Kwa zamenya. Tukana shughuli zingarwa ha droite. Awasito menya kabla ya kwa shughuli salama salimina. Kudjo kwa nyanya, kudjo mada. Au kudjo humba, kudjo mada nayi, tatu salama salimina, ikakuwa benze, wabwate mishe wa, wa. Mlo iho, mlo hule nasi, ngamonao, ndeze nkuu za hatru, wala. Wao, ko zazidi, wone, madjosho wala hula, wala. Wone mihogo ya hao. Neze nyama za hatru tsizo pvanu, kazini kweli. Ono matama enyo pvanu. Ndeze habari zinu bo wale mwanya usikile pvanu. Bo Erja, filme Musa Mbaba swa Firansi, ya dole za habari. Ede za nkuu za haho, be uzimbe ko. Ne mihogo, tsaila pvala, bo mbaba ula tonto haho, wa. Roho we mhogo ula pvala. Ne mavale wa ukacharenga na iwo la. Ko zazida, wo sisi ngari kujomba. Ngaliese. Wawo. Wazee wandisa. Wazee wandisa, wazee. Mtso, za mtumishe barnamaji ya mwendao. Ewa. Bisamelo dja humusa. Wazee ngurambi. Aho, niko na. Chai. On a besoin, hein, oui. Oh, mama. Renga mungu abakiri kadra. Renga mungu ivu. Dédicace à ma famille, Nusra et Nasra. Rengelea ukawe badui watso gereza. Ndo malaba ngwa biwowe hamba usiku watsu siona. Unafahamu ya kitafili, tanzi ya ndo djifungua. Ilize nivu. Wajibika oza mtima tso una marahaba ndo na boshea. Unipa zadi ya zimizi jaje. Ada patso chelewa, kati shanjewa. Nza akili kata yo himaya. Ujimore wa mbiyo. Soti kweli, sasa omi kamna imani tsodosa, ye urema, kamwe ni mama pia ya huzani roho ya turuko nje wiliona. Wamzina haja ya nizora ama na tuwaira zitembezi. Nizini oza oya, zika chiji hudumu na nyanzoza tamu zihela mwenza hakamu. Ujimoni dhulumu zinitamu. Hata dabatso jwelewa, kati shanjewa. Nza akili kata yo himaya, ujimore mwa mbiho, soti kweli. Narijimiliya we mashuhuli ya mwana Salim na Said Hamadi Baraka. Watoto mlo iho, udjo dja ilaya kimwaheri, sena ya sana, sasa neka Mngu apvendze, kena moyo nono udje, ridje ridjo djimile mashuhuli yaho wana pia. Ranaume, ranawashe, amona. Wasasa ngwatsi ngohamba hadisi, ha? Ngwatsi ngohamba zihadisi zahao, ya hunu wanezi lohu. Baraka na ndo hairi karibu sharibaidi. Muna djeleri kena moyo. Ringirishe wana wontsi pia pia. Roho wa ndo Manga, roho wa ndo Ngazidja. Mwenyezi Mungu adjalie wamile ha heri na furaha na Allah subhanahu wa ta'ala. Roho wanaume, roho wanawashe. Roho wa karibu, ringirishe wana wontsi pia karibu. Nane baraka yinu, ikena mori waonaoenda dolani za halali, wadje warionese zuru hama nde mwana wo. Mwenyezi Mungu adje ilaye mna mwana wo, ile hadja ndo leo ndo mlazo mwana wa hanyu. Ngwadje iliya, hende hadaho. Hende halitsunguwa mwana, ridjibiwa wontsi pia mna mwana Isilamu. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ngarishukuriyawo mwana yarenga. Ba yetsi mwana mwi, esa yetsi kafiri, sha ye mwana Isilamu. Hadja ngasi pvanu, ngaritsi ngoulanu hunu leo ndo mlazo mwana. Wandru 450 tsidji ndo walali koda hunu leo. O mlazo mwana unu, uwo leo, maudu, afanye majilisi yaha. Afanye twarabu ya meza, rilale mtsangani, runde mapesa tsona djao ridjibiwa, ba ngaridjibiwao, ngasi ba ngaritsi ngoulanu hunu masofu hata. Karitsu msaza pvahanu ba, alhamdulillah, masofu hata yetsi mwangu. Bahe Mngu adje laha, afanye ndola ya baraka, halinika matsohole tsontsashi, udjo rinika mapesa tsontsashi, Rabbil Alamin. Ridjibiwa hasontsi, udjo djela. Wana hatru pia, wende harumwa ze ndola za halali, zidjo fanya. Matsole djosi bo baba. Baba si pvanu. Tsole djosi. Kwa djosi. Abo baba, abo basi, Madji. Wa bibi harusi. Mkate wa madji mana singo shanshi pvanu. Shanshi wesa msemaji. Walemewa. Wale mwananyi baba. Wale ndendo baba nanu ngasi mwambo kariba na samba izo zisa zidisa. Izo se zihisa ari, Nasoro ngule mboka, enge mela itsoiva, ntsodjo renga ndenele he yapvo tsamba bo Nasoro, yo ase mikate yatru yose iva. Ino warenge basi, taripiha. Taripiha. Donc je te dis maintenant, c'est à moi, Dieu t'a mis de quoi. Tout le monde, c'est bon. C'est pas là que tu veux. Ndo madrasa. Sasa kamjua. Wadokati ula ulole fulera. Wadokati ula. Yebukoni watu waima wenjire bahari. Ai. Chapeau. Ota. Haya. Ah, non, non, non. Ngwambe wa wado wa, na ngule wandru wapvire. Kuta, kuta. Narenge pvondze pia, rehubaza. Narenge pvondze pia, rehubaza. Aribazo hunu, oba. Otwari narende hundja upia, chekula kile bana. Ngazao. Je. Zoto caméra après. Zoto caméra. C'est bon, bah. J'ai entendu, hein. Ah, tu vois, je suis le plus cher. Merci. Maintenant, c'est tu t'assois. Les jeunes là, un bon, un bon, un bon. Wanu ntsurongola uhandu zangu. Sha inu, inu miadi. Napvo ntsuandza mna motro wa madodo. Utsudjo shinda yapvembe ya mémoire yahe mwanama Hadji Mohamed Situmbi. Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu ndaye ne masilamu wontsi. Na Hadji Hassan Swalihi. Hassan Swalihi wa Athumani. Hauka wanu ndo wanazidjana wakati walo wazidjana. Wadjiprésenter harumwa mdji wa Paris handani, harumwa le djidji la Tulle pvembeni linu. Yo wazungu wamba historique. Yo monument historique. Ha dini ya Mwenyezi Mungu na Mtrume. Wao wandru ko kamdru adja pvanu ngwambo ndrongoo zahe ndola. Ne miadi yahe mwana woyi. Yapvembe ndrongoo hama ndizo. Sha ketswandza ndje ndo angalia pvanu hari mdjo ndisa vero, hau diero. Je suis pas là. Je suis, je prononce au nom de Saïd Mohamed Zitoumbi. Yarhamuddin. Bouge pas, mon petit. Woyi, amwandzani mamenu kaya. Woyi hazaliwa Tananarivo, Madagascar. Hadja Ulaya haparwa ni mze wahahe, hadja Ulaya à l'âge de 8 ans. Mais ula kedja mshangaza. Kadja djionesa ukaya yadja fanye n'importe quoi. Hauka mwana udjilela. Sha kadolelwa, mwana udjilela ndro. Sha mwana kadolelwa, kadolelwa ndro. Hauka pvo yaro henda likoli, kadja paro ndi hena bange, hau ndi hena mvinyo. Sha haka usive ye coutume ya djuwa yundra na mbaba hahe. Na commissaire Seda, pvo yadja motro yapvo, yaundra zuki wahe, yalo eti mndru wa batani. Apvo nge pvane mana kaure salamu inu, wanamba ujumba wa, ugumba wa, adjula kosa hinga. Ande sana parwa pvanu, ni mdjomba wangu Abdou Bakari. Na pvala ye wangu Seda. Wandole mwanamshe wangu, mdzadze wa mdjali. Wanamba uka mwendo watowe enveloppe ya Saidi. Ndjadjo haraya. Epvo nge, tsi mi pvanu. Ho huwa Mwenyezi Mungu na Mtrume. Ne malaho yanu. Ye daho la pvuha. Hadji Saidi Zitumbi, na Muhadi Zitumbi, na commissaire Seda. Na Sadi pvala wangu atsudjenda ndumizo dahoni mangu. Haushukuru Mwenyezi Mungu na Mtrume. Ne miadi yahe mwana wa mshe hangu Taalima, wa Ishaka Bakari. Niwombeao Mwenyezi Mungu na Mtrume. Maudu. Ekati la wandzi. Ho dahoni ha Hadji Abdou Hamada Msinigali na Hadji Muhamada Hali. Na Hadji Jamba Mwinyasi. Mwenyezi Mungu yadje wadjaaliye. Wasihe miadi yahe mwana woyi. Mwenyezi Mungu yadjaaliye pvatsike mdru djuwa tsa fitina. Lahe mwana woyi. No wanashe wahahe ba mbaba hahe. Halola Maroko. Hauka Zitumbi mndru ya biaza. Ngena wananya waili Maroko. Ngena wananya waili wanawashe hunu mdjini. Bahi wallahi, ngamusonihe mwana woyi. Il aime bien toute sa famille. Toute la famille des Zitumbi, Saïd, il est présent. Donc, je vous dire que c'est un enfant doué. C'est un enfant. C'est pas une poubelle. Apvo nge ideka, le shaka himisa le fieli ho mabani. Ya présente. Ya enveloppe inu. Na humbushilani marahaba. Nyi wandru wa mdjini Ipembeni, mwahudhuriyo harimwa eshuhuli inu. Ro wadja pvanu ndo watsu hudja, apvo ngo pvanu. Hauka, Msafara ndo dingo huwa msafara. Apvo nge, ngamziomba pvi apvo. Hautekeleza ye enveloppe mdjomba wangu Abdou Bakari yanikayo pvanu. Mbaba wa Saidi. Mbaba wa Saidi Mohamed Zitumbi. Ya Ahmed Saidi ngawe yapvo. Wono bo Ahmed Saidi Zitumbi, mdjani. Shele kaurenge miadu dje witimizi. Kamwe na marenge miadu. Il faut aller jusqu'au bout. Faut pas retourner en arrière. Le voilà le fils de Mohamed Zitumbi. Apvo nge tsi ni kwambe luputsa inu ya 2000 euros. Ni unike yapvo bo Hadjidja Mbaye. Bo. Mze 200. Ya rali 200. Wala afwa minkum. Kama ndo hudja ni hema jilisi ya mau. Baada swalat al-asr, au foyer mda watu, il faut être présent tout le monde, surtout les Monsieur Ali Bachar. Rigezo wafanyisha ndo riredjei. Ewa. Hayi bakatomani. Ndera place ndrongo. Ewa. Tsirumwa pvanu ne kabila ya Nkondrodjuyu. Hanyu ntsi pia mdji we Pembeni. Hakika. Tsirumwa pvanu no wadzadze wa mwana Taalima Isihaka. Amba unono. Tsirumwa pvanu no wadzadze wa mila watrendwa ni Matwale Abdu, Mwadamu Abdu Musa. Tsirumwa pvanu no wazee wa djomba. Tsirumwa pvanu ne ze famiyi zatsanganyiho dahoni hunu, re famiyi Mmadi Selemani, re famiyi Mmadi Ali, re famiyi Hamadi wa Hali, Djau Hali, Djau. Djau, re famiyi Isihaka, wandru wawo pia, wandru wawo, ha? Sakada Kari. Ah, Ntsumba. Ah, Ntsumba alizala Taalima. Waradhi wakale, ono mlazo mwana wako wana hatuwa waili, mwana Hamadi Ntsumbi, na mwana Taalima Isihaka. Mungu ngudjo djaaliya, izo wanda zitimu, zidje ziseza ho wana, ho handza he Mungu. Wanike takarima yinu, ma asi harumwa wandru walo pvanu pia, hawambiyo kaya nge bidiyo wanasha mra wa djuyu, wedjapvo, mwehesi ma asi. Bwana harusi Saidi Muhammad. Muhammad Stumbi. Ala harumwa handuza directeur commissaire. Eda. Ala ma asi mdzadze mlezi. Mdzadze yazaya yalela, harumwa wana hahe wadjase shughuli yenu. Insha Allah, wandza he Mngu nge pvanu. Ma asi baraka watsina sho. Mwaza Muhammad Said Ali Mbushi. Said Ali Mbushi wa Ali wa Hassan. Sabuzi, insha Allah, wandza he Mngu. Marahaba mendji. Hakana tamani zo kako kwa urango nge pvanu. Wallahi hata wallahi. Owana kwa Vanessa wa waruma. Hanika itakarima iyo ni mwereni iyo, hanika na riali 1000. Ze riali 80,000 ndo mpvandro wa hanyu bwana Shamra wa dju. Ze riali 20,000 iyo nde ndo pvine ezi zikazwao pva. Yangena pvake mdzadze baraka tsena shonga. Djuha bwa mshazeni karani. Djuha wime bo mwana Sofia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Montsi. Mbili. Ndraru. Nne. Tsanu. Ndraru. Fukare. Nane. Shenda. 10. Ndiyo, yo hambwa 1000 euros. 1000 euros? Djao mkati. Ngari, ça va bien. Ye Shingazidja yo hawaziwi djana. Oui, ça va. Oui. Ndiyo, tsi ndiyo. Ndiyo, ça. Wanawashe mapidja zigelegele. Namuulize ma engo msimu. Ewa, ewa, emka. Bwana Saidi. Abati hizo mtsango. Redjeza, mwamnya. Redjeza.